Mandibulise kumfundisi, koomamfundisi, badala bebandla, kumlungiseleli, kubadikoni, ndibulisa ootata, oomama, ulutsha nabantwana abancinci ngegama elihle lenkosi yam uYesu, amen. Uthethe ngendlela engumangaliso uThixo nathi namhlanje, wabonakalalisa okokuba kubalulekile ukuthula kwinto yonke. Xa uHagari egxothwa akazange ayojonga uba kwaqale njani, wayeceliwe ekuqaleni, kodwa siyacela uba uzibule incedo apho, but ngoxa esegxothwa ziyalibaleka zonke ezo. So kwinto yonke uThixo uyathanda ukuba ze sazi uba nathi siyakwazi uba sibe yingxenye ephantsi kwesandla sakhe, but ukuze sibe phantsi kwesandla sikaThixo kudinga ukuba sazi ukuba ligazi likaYesu. Kunee-families ongeke ungene kuzo ngoba bekuxelela ukuba awungowalapha, bebe bethetha inyani, awungowalapha, but kuYesu Kristu sonke nobunjani xa uthe wavuma igazi lakhe. Amen, bathandekayo. So kwinto yonke ndinale nto ethi kunendlela, njengobethetha umlungiseleli apha ebeshumayela, kunephiki efikile apha ekuseni ifakwe ngomnye umfundisi. Uyadrayiva le family, xa badrayiva kuma iintaka ezintathu ngaphambili phambi kwabo, ezi ezinkulu, inoba zezi ezenzekalisa imoto, awunakwazi ukuthi utshayise. Njengoba zimile ezintathu, bamisile nabo imoto, bafuna ujonga uba kuza kwenzeka ntoni, kuze enye ifike ihlala apha emotweni, zinqande ngamaphiko, uyabona, like ziveske ziphakamise la maphiko azo. Inoba bayazibuza aba basemotweni bakwenzeka ntoni emveni kwexesha, iwintaba le. So kutsho ukuthi ukuba bezingekho ezi ntaka ezi, ngebeyile bangene engozini. Alibona igama lenkosi. Ndithi xa ndiphendula pha egruphini ndithi ngumsebenzi kaThixo lo. Kukhona emaxesha lapho kudingeka ukuba ulithi ilizwi, "Seek first the kingdom of God, all other things shall be added." Kukhona izinto ongeke uzicele but ziza kwenzeka. Andiqondi ba no bacele nje indlela bona xa bephuma endaweni. Abe bathandekayo, azange bazi ukuba uThixo usebenzisa nendalo. Alibona igama lenkosi. Ndijonge nje uHagari ehamba nomntwana wakhe engayazi uba uzawuthini. Alibona igama lenkosi. But kwinto yonke God intervene. Yanga singafumana ukuthula, bazalwane. Kudala sivela, kudala sizibonakalisa xa abantu bethetha izinto. Kutheni xa kuthetheka into, xa kwenzeka izinto nokuba zibuhlungu, ukungaphenduli? Alibona igama lenkosi, alibona igama lenkosi. Ungazivezi ufuna ubonakala uba ndim lo, ndiyakwazi ukuyenza le nto. I was driving yesterday, lo mfana lona xa kuba xa ndiphuma apha eSpar, andithi imoto iyakhawuleza mos imoto, so ndize ndithi kanti naye uye uza iyakhawuleza mos imoto. Xa sendifikile apha ngoku athi kum, ndithi ndingene njani? Uyabona mos xa andimva, ndiyayiva ilanguage nje uba ndingene njani. Ngoku ndiyaqonda uba ibingekho kaloku imoto iyakhawuleza, ndithi ibingekho ngelaa xesha and xhomeka uba uindicate nini. So ndiqonda uba athi buyele emva, ndiqonde uba ndiyakwazi ukungena, uyabona. What I did, mfundisi wam, andifuni le nto athi ndibuyele emva. Uyayiva loo nto? Sinjalo, singabantu, sifuna umamela, sifuna uva ngomnye umntu. Alibona igama lenkosi. Uthetha iAfrikaans, ndazi ke ndiva sis tontoni, ndamisa imoto. Xa ndisithi ndiyaphuma, adrayive aye le. Emveni kwexesha ndithi, but yinto le bendiyenza? Amen, bathandekayo. Ngamaxesha amanye sifuna ubonakala thina. Alibona igama lenkosi. Kukhona izinto whereby you must zip, just go and pray. Sufuna uhlambalaza omnye umntu onkosi, sufuna umveza kakubi omnye umntu noba kwenzekile, subonisa ubuhongo bakhe phakathi kwabantu. Alibona igama lenkosi. Uthi umlungise xa ethetha noprofesi, akafuni umuntu ozoprofeta in public, abemchazela ngehistory uba kwenzeka ntontoni, undibuyisele emva. Amen, bathandekayo, phakathi kwabantu. So kwinto yonke xa kwenzeka into masazi ukuba ngegazi likaYesu sithini, sinqobile. Alibona igama lenkosi. Uthi omnye umntu xa ethetha. Andazi bendiyive phi ke ngoku lena. Ongayifumananga ngoku iyeza. Andivanga apha? Ndiva apha sino. Amen bathandekayo. Ongayifumananga ngoku. Malibongwe igama leNkosi. Is coming. Don't give up. Amen bathandekayo. Uthi not now. Not now. Ever. Amen bathandekayo. So kwinto yonke let us just zip. Khakwaziwe ngenye indlela mani. Mfundisa umonde wena uzawuhle emotweni. Uzawuthi uba laa mfana mncinci, what if ebendidolorile? What if ebendibethile? Mfundisi wam, ndenza umzekelo. Kaloku andiyibhalile pha. Eh? Amen bathandekayo. Uyawuhlazeka ngenye imini ucinga uba wena ngozonto. Amen bathandekayo. So masithini? Masizide. Sinikele kaofela ho Morena Jesu. Alibonge igama leNkosi. Kwinto yonke mfundisi ndicela uwenze umthandazo. Bawo namandla onke, Nkosi yethu Yesu, Thixo omhle kangaka. Siwavile amazwi akho, uthethile nathi. Yowathulwa Hagare xoxwa, Thixo olungileyo, Thixo onamandla onke. Xa kwenzeka izinto ezimpilweni zethu nathi masithi cwaka. Sawutya ke ngoku isonka siwumzekelo womzimba wakho, indebe engumzekelo wegazi lakho. Sincede ngazo ke Thixo ezi zinto, usenze sithule singathethi Thixo, sibhekise kuwe usilwele wena njengoThixo. Tshilo elizwini lakho wathi uyakusilwela. Sizawuthi umthendeleko ke Thixo, senze sibe ngabathuleyo biphulaphula ilizwi lakho. Siyabulela kusivile uzawusenzela kuKrestu Nkosi yethu. Amen. Xa uthuleke ke kwinto yonke ube nomthandazo wenzayo. Sisima kwiMatthew chapter 26 verse 26 and 27. Ube nomthandazo wenzayo ngaphakathi. The Bible says God will grant you the desires of your heart. Ngamanye amaxesha uxolo alukho. Not because libangwa ngomnye umntu. Because of kunezinto ozidingayo ezenza uba lungabikho uxolo. Amen bathandekayo. Kunezinto ongakwazi uzinqanda. Alibonge igama leNkosi. So into ebalulekileyo sicela kuThixo asiphe olo xolo lwakhe, asiphe olo thando lwakhe, asiphe okomelela endleleni. Amen bathandekayo. Ezinye izinto ukuze zibe khona sidinga something. Amen bathandekayo. Igazi likabani? Uyalibona mama? Andisitsho nje. Walibona mama? Ke mali ya mama. Amorena Jesu. Siyakholelwa ndithi. But uba ndingaza nala bhotile andithi uyayazi ukuba kubhalwe ntoni la kulaa bhotile. Andithi? But now ngenxa yokholo we believe according to the scriptures ukuthi this is the blood of Jesus. Sicela ukholelwe nakulo zonto ozithandazelayo. Amen bathandekayo. Ungajongi ukuthi how much do you have in your pocket. UThixo akaxhomekekanga epokothweni zethu, akaxhomekekanga kubulumko bethu, akaxhomekekanga kwimfundo yethu. Kwinto yonke uzazibonisa. Ncwadi kaMateyu chapter 26 verse 26. Bakubona ukuba bayadla ke, uYesu wasithabatha isonka, wathi akusikelela waqhekeza, wanika abafundi, wathi, Thabathani nidle, ngumzimba wam lo. Wayithabatha nendebe, wabulela, wabanika esithi, Selani kuyo nonke, kuba ligazi lam eli lomnqophiso omtsha, eliphalala ngenxa yabaninzi ukuze kuxolelwe izono. Sisanathi ngicela uthandaze. Father, we bless you. We thank you, King of Kings, for the fulfillment of the script. Ukuthi masiyenze every single time in remembrance of the covenant you have. We are ratifying that covenant. Siyayirenewisha, siyayihlaziya Jehova ngegazi elaphalala eCalvary. Mighty Jesus, makwenzeke ngokwentando yakho ebomini bethu, in our lives, in our families, my Jehovah, in the name of Jesus Christ. We invite you, King of Kings, in our hearts. We invite you in our families. We invite you in our plans. My Lord, we plan. We have so many plans. We come to you with our plans. But you have the final say. Iza ke Jehovah, the final say yakho ibonakale ezimpilweni zethu. In the name of Jesus Christ we pray. Thank you, King of Kings. Amen. Ndizocela namhlanje let us be different. Ungathathi utye, uthathe ubani. Amen bathandekayo. Amen bathandekayo. Ndicela sihlabelele iculo umntu aze. Ndicela usondele mkuthi just to be close here. Igazi lika. likaJesu angeke laphela amandla. Igazi likaJesu, igazi likaJesu, phela amandla, ngeke laphela amandla. Igazi likaJesu, igazi likaJesu, phela amandla, ngeke laphela amandla. Phela amandla, phela The blood of Jesus. Shall never lose, shall never lose His power. The blood of Jesus. The blood of Shall never lose his power. Shall never lose his power. Shall Never lose. Shall never lose his power. Never lose his Shall never, shall never lose his power. That's the blood of Jesus. Shall never lose his, shall never lose his power. Cela sihlabele iculo lithi zonke izono maziphele, inhliziyo ebengcwele. Sonke izono Masiphele. Inhliziyo Oh. Uthandaze. Awu egameni lenkosi yethu. Laligazi lakho. Jesus. Masiphile masesimile. Kodwa uma silize sikhona. Kuyenzeka. Mfundisi umphice uthandaze. Father, in the name of Jesus, Lord, we thank you so much nangexesha Nkosi. Bawo engcwele nantsi indebe Nkosi nasi sonke. Bawo engcwele sikumfuziselo wenkonzo Nkosi. Bawo engcwele eyaqalwa nguwe Yesu. Egameni likaYesu, we thank you for the blood of Jesus. Bawo engcwele the bread of life somandla. Egameni likaYesu, we know ukuthi Nkosi ngokuphatheka kwethu kule nkonzo siphilile Nkosi engqondweni. Bawo engcwele siphilile emizimbeni. Somandla sihlaziye. Bawo engcwele and renew our strength in the name of Jesus. Bawo engcwele siyabulela ke Jehova ngokuthe Nkosi Bawo engcwele kuHagare Nkosi umbonile futhi uvile. Bawo engcwele uvile Nkosi intlungu wagqitha kuyo. We thank you Lord Nkosi namadokona ngexesha nathi Nkosi. Bawo engcwele uyazazi iintliziyo zethu. Bawo engcwele sidalule konke kuwe. Bawo engcwele sangene ekuseni. Jehovah, we thank you for we know ukuthi Nkosi Bawo engcwele uyabona wena Nkosi futhi isandla sakho asisifutshana uba singasindisi. We thank you Lord for saving us. In the name of Jesus, we thank you Lord for healing us. In the mighty name of Jesus. Emphefumlweni Bawo engcwele kwimpithalo yengqondo yethu. Bawo engcwele siphilile egameni likaYesu. Bawo engcwele hlanza konke Nkosi ngexesha sisitya sisela hlanza konke in the wonderful name of Jesus. Amen. Ngawona lo mzuzu ndizawucela ungavoice out. Just have a prayer inside of you. Utye, usele, but have a prayer inside of you. Le nto isifundisa uba noba uphakathi kwabantu ubenza umthandazo noba uvoyisanga out. Akhona amazwi abiwayo nguSathana. Xa siwathetha kwenzeka izinto eziblokha loo nto besiyithandazela. Khawuthandaze nje ngaphakathi without saying anything. Bawo uThixo namandla onke. Uthe singabi nabanye uThixo ngaphandle kwakho. Ewe Nkosi. Sisondela kuwe mzali sicela uxolo. Apho sithe sakona khona siqonda nalapho besingaqondi khona. Apho singakhange siphakamise igama lakho Thixo omhle kangaka sicela usixolele. Siyavuma namhlanje ukuba unguThixo wethu. Sicela imvuselelo entsha empilweni zethu. Usiphe ukuthula ngamaxesha onke. Khona amaxesha lapho ukhona thina sibona ingathi awukho. Sicela somandla usiqondise uba wena unguThixo khona kwiindawo zonke ngamaxesha onke. Thatha indawo ke Thixo somandla kulowa nalowa. Kwiifemeli zethu Jehova Jireh nezingekho kule ndawo. Thatha indawo somandla siyacela Thixo omhle kangaka. Abangaqondiyo mabaqonde ukuba wena unguThixo. Ubungqina Jehova bazabona apha kuthi. Ngegama lenkosi uYesu Kristu sibonakalise ke Thixo. Biyela ibandla lakho somandla. Biyela abantwana bakho Thixo wethu. Sobheka phi na singabheki kuwe. Sokhala kubani na singakhaleli kuwe. Ulithemba lethu lithi iBhayibhile. Othembele kuwe ngeke adaniswe. Ngoba ingcwele uHagari xa ehamba endleleni ebengazi uba ukhona uya kuzibonakalisa. Ebekwazi wena njengoThixo ophila noAbraham. Ebekubonile uhamba noAbraham noSara. Xa elahlwa ngabo Thixo wayecinga kuphelile. UJehova wazibonakalisa. Wena unguThixo, wena unguThixo, wena unguThixo. Sibonakalise Jehova kumntu ngamnye kule ndawo. Ngegama lenkosi Yesu. Baba ingcwele wathetha nangenceku yakho. Wathi ekuthandazeni zikhona izinto ozenzayo. Oh Somandla Thixo omhle kangaka. Ungakayiboni loo nto. Sibonakalise. Ngena kwela khaya. Ngena kwela khaya. Ngena ebantwaneni. Ngena kunkosikazi. Ngena kumyeni. Ngena ezimalini. Ngena kwii-companies. Ngena kwii-department. Ngegama lenkosi uYesu. Thatha indawo Thixo omhle kangaka. Wena unguThixo wena wedwa. Siphakamisa wena wedwa. In the mighty name of Jesus, we give you glory. We give you honor in Jesus' mighty name. Amen.